Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh corc doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zeiv nyungc-nyungc yaac zeiv cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv njoux Ziouv muoz haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh daaih zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh daaih zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daaih mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc, haiz jiex daaih yietc norm mv duqv buangh mienh muoz, haaix zanc gorngv haiz lauh haic nor, cingx naaic fin-saeng gorngv ih norm leiz-baaix mienh fai, fin-saeng gorngv yietc norm nor, haiz longc hnyouv haic. Zeiz duqv mv norm leiz-baaix se duqv nzuonx daaih buangh mienh muoz nyei naaiv dienx taaih oc. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac zipv deix mienh muoz oc laaix. Oc, laengz zingh oc, ga'kaav oc, a'hneiv nor, a'hneiv oc, a'hneiv zorqv yieqv bun taux fin-saeng, a'hneiv zipv oc fin-saeng bieqc taux naaiv Iu-Mienh dienx taaih yaac fih hnangv nyei zorqv yieqv bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc. Mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc. Mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc, mbuo nzuonx daaih hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz aqv. Lengc jeiv nyei ih muonz mbuo hoqc hiuv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix da'nyeic nzunc. Ih muonz mbuo aengx buangh doic se yiem Faah hlaax 12, 2023 oc, gorx-kaeqv. Zengx nyei oc. Haaix jangx orv, siepv gorx nor laah, siepv gorx, ziangh hoc gengh mingh siepv gorx haiz mv lauh zuqc aengx taux ndau wuov, aav lamh taux Yesu paan dangh nyei hnoi haic, haiz siepv gorx. Duqv dangh hnangv, zengx nyei laah. Hnangv nor fih hnangv nyei oc, mienh muoz, a'hneiv zipv mbuo bieqc taux naaiv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih liuz fih hnangv nyei. Mv dungx la'kuqv oc, aengx mbuo nyei buonc gong dongh oix zuqc juangc jienv zoux se zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic chia sẻ oc, chia sẻ bun orqc. Maaih hmuangv doic nyei mienh juangc jienv muangx, mv maaih hmuangv doic yaac muangx duqv nyei oc. Mbenc jienv ndaangc dingc hnoi mbuo oix maaih hmuangv doic nyei mienh liuz, mbuo haih mbenc jienv mbuo nyei gapv-jaaix orqc, hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Laengz zingh oc mienh muoz mbuo orqc, ih muonz nor mbuo mv duqv maaih qangx gorngv zipv dauh dauh, mv baac bun mbuo zatv deix biangh oc, zatv deix biangh liuz, zatv deix mba'nziu, zatv deix hnyouv jiu tong doic oc. Lauh haic mv duqv jiu tong doic nor, mbuo zatv ba'ndoqc nyeiz, zatv mba'nziu bun deix doic oc, orqc ga'kaeqv. Laah, mbuo gengh maaih ziangh hoc porv mengh taux dongh mbuo mingh Janx-Zei deic-bung maaih biei zei wuic, mv baac mbuo se gorngv deix haaix duqv buangh mienh muoz yiem naaic za'gengh camv haic orqc. Mienh za'gengh buangh yiem norm wuic buatc ziex dauh yie mbuo muangx mbuo dienx taaih, duqv buangh doic yiem naaiv gengh haiz longx hnyouv haic ndau wuov orqc. Nor ninh mbuo gorngv, laah, buangh cingx daaih ninh mbuo gorngv, o, kungx buatc yie gu'nyuoz phone hnangv, nzuqc naaiv buatc cuotv ga'nyiec daaih, daaih nanv buo aqv. Naaiv se longx hnyouv haic duqv buangh mienh muoz Janx-Zei mienh oc, dongh mingh taux norm biei zei wuic. Hnamv daaih dieh nzunc fai dieh norm hnoi mbuo maaih ziangh hoc borv mengh deix taux mv norm wuic nyei jauv bun mienh muoz duqv hiuv deix deix mv norm wuic se hnangv haaix nor lorqc. Mv baac ih muonz gengh maaih ziangh hoc hnangv daaih dieh nzunc hnangv laah. Dieh nzunc mbuo lorz deix fangx, mbuo lorz deix orqc, ziex nyungc nyei daaih jiu tong bungx bun doic muangx. Naaiv norm ziangh hoc mbuo bun ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac, fin-saeng aac. Hov, baengh orn ndorm, Meiv Guoqv aengx tiuv ziangh hoc mi'aqv. Ih hnoi aengx tiuv ziangh hoc mi'aqv loh, wuov nyei laai ga'kaeqv se aengx tengx duqv ndau wuov nyei m'njormh ndaauv yietc norm ziangh hoc. Ih hnoi ziangh hoc soqv nangv, soqv nangv oc. Ndau wuov nyei ih zanc yie mbuo mv bung juqv norm lungh ndorm zanc. Ndau wuov jiex daaih wuov nor biaa norm hnangv, ndau wuov biei norm zuqc jiez sin biaa norm. Ndau wuov nyei yiem ih hnoi mingh nor, suiv, aengx suiv mingh wuov ndaangc yietc norm ziangh hoc. Ninh mbuo caangh laangh jienv nyei gorngv, maaih deix ninh mbuo camv haic, ninh mbuo haiz tiuv ziangh hoc naaiv nyauv haic, nyauv ziex nyungc, nyauv gong-bou, nyauv domh mienh, ndau wuov lorz mienh dorh fu'jueiv la'haaix horqc dorngh camv nyungc haic. Ninh mbuo gorngv, caangh laangh jienv gorngv maiv oix, maiv tiuv aqv, daaih longc daaih doix lungh ndiev aqv nor. Ninh mbuo caangh laangh duqv camv hnyangx aqv. Mangc gaax, mv norm hnyangx haih caangh laangh duqv cuotv nyei fai, haih caangh laangh duqv benx longc nyei fai. Mv baac ih zanc se ndau wuov nyei aengx tiuv mingh wuov ndaangc. Longx hnyouv duqv buangh mbuo zeiz nyei, hnangv gorx-kaeqv gorngv nor, mbuo mv duqv buangh doic yietc norm leiz-baaix mv baac haiz lauh gau, haiz hnangv jaax i norm leiz-baaix fai buo norm leiz-baaix nor. Weic zuqc hiuv duqv gorngv yie mbuo i buo dauh mv baac qiemx zuqc orn hnyouv camv haic nyei yiem mienh muoz. Mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx jiu tong doic nyei mienh. Mbuo lauh deix mv buangh doic jiu tong doic nor haiz laanh jangx laanh, yaac sienx gorngv mienh muoz yaac jangx taux yie mbuo fih hnangv nyei. Mv baac a'hneiv duqv buatc gorx-kaeqv caux laai mbuo ziex dauh Tin-Hungh longc mbuo zoux nyei gong. Mv duqv mingh taux wuov mv baac duqv buatc fangx yaac duqv buatc yie mbuo nyei gong camv yiemc nyei, a'hneiv nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh oc, fin-saeng duqv bieqc daaih aengx bun qangx bun ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz laengz jienv nyei ih muonz hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Hnangv nor norm ziangh hoc yie dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng yietc taaih yie mbuo nyei maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc, dongh meih hnamv haic yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih zeix yie mbuo baamh mienh daaih, meih zeix m'jangc dorn, zeix m'sieqv dorn daaih bun mbuo gapv cai liuz bun yie mbuo maaih hmuangv doic. Ziouv, Ziouv, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih gengh hnamv haic yie mbuo, meih yaac mbenc ziangx nyungc-nyungc bun yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, laengz zingh ih muonz yie mbuo leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc yiem naaiv Taiv deic, yiem Esie Bung, yiem huaav Meiv Guoqv bung benx lungh ndorm zanc nziouv nyei. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh aengx bun yie mbuo maaih nyei naaiv nyungc nyei qangx, naaiv nyungc nyei ziangh hoc duqv buangh doic, yaac duqv buangh mienh muoz yiem naaiv gormx lungh ndiev, mv gunv yiem haaix bung, dongh ninh mbuo duqv maaih qangx bieqc daaih, haih juangc jienv buangh doic, juangc jienv hoqc hiuv ceix hmuangv doic, hmuangv doic nyei ziex nyungc dongh yie mbuo horpc zuqc zorc, horpc zuqc ceix laanh ceix laanh, weic bun yie mbuo hmuangv doic maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem Ging-Sou. Ziouv aac, Ziouv, se gorngv yie mbuo hmuangv doic maiv maaih Tin-Hungh nor, yie mbuo hmuangv doic gengh hungh hec mbaang. Mv baac yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh tengx dengv caengx jienv yie mbuo nyei hmuangv doic, yie mbuo cingx haih souv wuonv, yie mbuo hmuangv doic ziouc wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih tengx yiem naaiv norm ziangh hoc fin-saeng ninh qiemx zuqc qaqv, qiemx zuqc cong-mengh yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, weic tengx ninh haih bun ninh taan nyei yietc zungv za'gengh haih tengx duqv yie mbuo hmuangv doic, ziex norm hmuangv doic. Yie hiuv duqv gorngv norm-norm hmuangv doic zungv haih maaih la'nyauv nyei sic, mv bieqc hnyouv doic. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc bangc meih, jouh meih, kaux meih. Tov meih tengx dorh jienv weic yie mbuo ih muonz hoqc nyei yietc zungv gengh haih ceix yie mbuo hmuangv doic. Laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Bun ziangh hoc fin-saeng fai laaix? Bun ziangh hoc fin-saeng oc. Ok, longc hnyouv mbuo aengx borqv jienv. Maaih camv-borqv nyei cingx daaih ziangx hmuangv doic nyei gapv-jaaix, weic zuqc hmuangv doic se maaih camv yiemc. Hmuangv doic mbuo gorngv taux hmuangv doic nor, mbuo jangx jienv gorngv liemh jienv ong-gux, domh mienh, fu'jueiv, muoz-doic, gorx-youz, dorc muoc nziex nauz. Mbuo se gorngv mbuo juangc yiem caux ong-daa maa-diev caux ong-buoc maa-buoc, ninh maaih ziex yiemc oc. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc longc ziangh hoc porv mengh muonc taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo ndau wuov nzamc mangc diqv dien jiex daaih wuov norm, mv zeiz jiex daaih lorqc, nqaeqv duqv ndau wuov nyei yietc i norm leiz-baaix, mbuo duqv mangc taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix. Mbuo mangc taux la'nyauv nyei jauv, daauh kang, se ih zanc mbuo aengx ih muonz mbuo aengx borqv jienv mangc taux da'nyeic da'faam kang, mv baac ninh aengx maaih gauh camv naaic mingh. Hnangv nor nzamc deix taux ndau gapv-jaaix nyei jauv bun mbuo bieqc hnyouv. Wuov norm dongh daauh nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov gapv-jaaix joux waac maaih mienh corc mv bieqc hnyouv, ninh mbuo aengx naaic taux tov porv mengh muonc taux gapv-jaaix nyei eix leiz. Se aengx tengx mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux mv joux waac. Maaih camv haic, maaih deix ninh mbuo mv haiz jiex weic zuqc yie mv duqv mangc wuov mbuo dimv nzaangc sou, mv joux waac duqv maaih fai mv maaih yiem wuov mbuo mienh nyei dimv nzaangc sou. Maaih joux baav waac mbuo juangc jienv longc nyei se nziex siang deix bun mienh muoz. Gapv-jaaix nyei eix leiz se maiv zeiz benx daaih, maiv zeiz ceix daaih, maiv zeiz liepc daaih weic nqenx doic fai nqaeqv doic oc. Zien gapv-jaaix nyei jauv ninh gauh maaih eix leiz gauh camv naaic. Se gorngv mbuo kungx longc gapv-jaaix mingh waaic wuov bung, gapv-jaaix naaic ninh maaih longx caux mbuo mangc longx caux mangc wuov waaic wuov bung. Se gorngv benx win-wangv wuov deix nor, gapv-jaaix se nqaeqv mbuo caux mbuo nyei win-wangv, fai dongh wuov yiem nitv fatv mbuo nyei mienh fai janx fai wuov saeng-kuv hieh zoih. Ninh mingh jangv haic nyei. Mv baac mbuo mangc longx mingh wuov bung nor, ninh benx ndau wuov longx nyei za'eix tengx mbuo. Nyungc-nyungc naaic ninh maaih longx caux waaic yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc. Mv gunv yietc baengx batv, zeix batv nyei mienh zeix daaih se bun mbuo longc fiev nzaangc. Mv baac mbuo haih dorh naaic baengx batv mingh zoux waaic nyei jauv camv nyei. Mbuo haih dorh baengx batv mingh fiev waaic nyei jauv, mbuo haih dorh mingh coqv mienh, haih mingh nzopv mienh, ninh zungv haih zoux cuotv mun, haih zoux cuotv ziex nyungc domh sic. Ndau wuov nzuqc mbuo, mbuo daav nzuqc daav bouv daaih weic goix ndiangx zaqv liangx tengx mbuo liuc leiz gong-bou. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih gapv-jaaix, mv maaih bouc longc naaic zungh nzuqc, naaic zungh bouv, ninh zungv haih zoux cuotv mienh maengc sic. Hnangv naaic, oix dorh mbuo hnamv nyei jauv se hnamv bieqc longx nyei wuov bung. Weic hmuangv doic se mv zeiz win-wangv. Hmuangv doic se benx dongh wuov mbuo hnamv jiex, mbuo hietv hnyouv jiex, mbuo guaax hnyouv jiex, mbuo laengz siev maengc weic caux mbuo juangc yiem dongh wuov mbuo hnamv nyei mienh benx hmuangv doic nyei mienh. Hnangv nor gapv-jaaix se mbenc daaih weic tengx mbuo, weic hmuangv doic maaih yietc nyeic caux maaih bouc tengx jienv dingc hnyouv, dingc hnyouv nyei jauv caux zoux nyei sic zoux cuotv daaih maiv hoic mbuo ganh fai maiv la'nyauv ganh dauh. Dongh mv maaih gapv-jaaix nyei mienh, mv maaih gapv-jaaix nyei hmuangv doic, mv maaih bouc, mv maaih yietc nyeic nyei hmuangv doic, benx lunc nyei hmuangv doic, benx la'nyauv nyei hmuangv doic, mv maaih ndo wuov yietc nyeic nyei liuc leiz ganh, yaac mv maaih yietc nyeic liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Naaiv benx la'nyauv. Maaih camv haic nyei. Maaih mienh ih jaax hnoi maaih fu'jueiv, maaih dorn, maaih sieqv, maaih laangh, maaih mbuangz, maaih weiv, maaih nyaam, maaih ziex yiemc mienh bieqc daaih caux mbuo juangc jienv yiem. Maaih deix gauh camv se hnangv fu'jueiv nzuonx, hnangv fu'jueiv nzuonx. Mbuo ndo wuov nyei, mv zeiz mbuo ganh nyei cien dorn cien sieqv. Liuz maaih mienh hnamv fu'jueiv nzuonx caux ganh nyei fu'jueiv maiv fih hnangv. Maaih camv nyungc nyei yiem taux hmuangv doic gu'nyuoz, dongh wuov maaih gapv-jaaix nyei, maaih bouc nyei mienh naaic, mv gunv meih maaih mbu'ziex yiemc, mv baac mbuo maaih horpc nyei bouc, horpc nyei gapv-jaaix. Meih taaih yie oix nyei caux maiv oix nyei, yie yaac taaih, yie yaac zipv dongh meih oix caux maiv oix nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo haih baengh orn nyei juangc jienv yiem. Mv gunv mbuo ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc, mbuo haih juangc jienv yiem. Mv baac dongh mv maaih bouc nyei hmuangv doic, mv maaih gapv-jaaix nyei hmuangv doic, maaih i ziex dauh hnangv yaac mv haih yiem mv horpc. Meih nyei eix leiz fiem-fingx yaac zoux daaih hoic yie, cuoqv yie, zoux bun yie ngunc yie zipv mv duqv. Yie nyei eix leiz fiem-fingx zoux daaih yaac hoic meih, ngunc meih, zoux bun meih zipv mv duqv. Maaih deix i hmuangv gu'nyuoz ganh hnangv, hnangv mbuo hoqc jiex daaih wuov, zungv daaih weic mv maaih gapv-jaaix nyei jauv la'nyauv mbuo. Hnangv naaic hmuangv doic ninh gauh camv liuz aeqv, gauh qiemx zuqc maaih gapv-jaaix weic zaangv baengh orn nyei jauv. Zaangv ndo wuov nyei laanh bieqc hnyouv laanh, laanh zieqv laanh, laanh taaih ginx laanh yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Mv gunv domh mienh fu'jueiv mbuo qiemx zuqc naaic. Hnangv naaic, hmuangv doic wuonv fai hei, hmuangv doic nyei njang-laangc, hmuangv doic maaih njang-laangc fai maiv horpc fim, dongh eix haih zoux cuotv ziex nyungc longx caux waaic nyei sic yiem mbuo hmuangv doic gu'nyuoz. Hmuangv doic wuonv, hei, njang-laangc fai maiv horpc fim dongh eix haih zoux cuotv ziex nyungc longx fai ciouv nyei jauv. Hmuangv doic nyei cien se longc jienv haic yiem laanh laanh mienh caux mbuo mouz norm hmuangv doic, mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Hmuangv doic nyei hnyouv benx longx caux longc jienv haic nyei hnyouv qaqv. Dingh jienv norm dorngx gorngv daaih norm dorngx ndaangc. Hmuangv doic nyei hnyouv, hmuangv doic nyei hnamv, hmuangv doic nyei hnamv, meih hnamv yie, yie hnamv meih, naaiv benx longx haic, henv haic, longc jienv haic nyei qaqv ceix mbuo ganh caux laanh ceix laanh. Se gorngv hmuangv doic mv maaih hnamv nor, wuov norm hmuangv doic ninh longx nyei cien ziouc waaic jienv, waaic jienv, waaic jienv mingh. Dongh gorngv hnamv joux waac, mbuo duqv gorngv jiex nyei mv baac m'ziex maaih mienh la'kuqv. Hnamv joux waac meih caux yie longc hnamv mv fih hnangv. Mbuo dorh hnamv daaih an jienv nziangx, dorh daaih nziang ninh nyei hniev-soux naaic mv fih hnangv. Meih mborqv jaax-zinh yiem hnamv ganh nyungc caux yie, yie mborqv jaax-zinh yiem hnamv ganh nyungc caux meih. Daan i hmuangv hmuangv doic bieqc hnyouv hnamv mv norm eix leiz, naaiv zungv gaux duqv zoux bun mbuo ndortv hnyouv qaqv fai maaih hnyouv qaqv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Hmuangv doic longx nyei cien caux wangc siangx nyei jiu tong benx wuonv haic nyei gorn-ndoqv bun mbuo yietc zungv, bun taux mbuo yietc zungv. Weic hnangv nor mbuo, yie dorh mbuo naaiv mbuo duqv nzamc jiex daaih mv baac ndo wuov ih muonz fai ih ndorm Meiv Guoqv nyei ziangh hoc se kungx jangx zuqc lungh ndorm zanc, oix zuqc tiuv nqorngv-famv daaih jangx zuqc taux deix meih mbuo. Ih zanc norm ziangh hoc se ndo wuov mbuo longc nyei ziangh hoc aeqv, ndo wuov puix yiem i bung lungh ndiev nyei mienh. Haaix dauh mbuo daaih mangc ndo wuov ndaangc mbuo biu bieqc mbuo juangc jienv gorngv taux nyei jauv-louc, jangx naaic se benx jiez gorn waac tengx mbuo mbenc hnyouv. Liuz naaiv benx Ging-Sou nyei waac tengx mbuo fingv taux fai ndo wuov donv taux fai mbungh taux la'nyauv nyei jauv dongh wuov mbuo mv ging hnyouv nyei dorngx. Ging-Sou se benx gingx aengv cuotv bun mbuo zieqv taux mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc tiuv nyei dorngx. Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc, da'6, yiem da'6 jiez gorn, wuov nyei yie fiev da'7 yiem ga'ndiev juov mv baac zien-zien mbuo da'nqaang daaih mangc yietc yiemc borqv jienv mingh, da'6 caux da'7. Meih mbuo bungx waac-maux se maiv horpc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Diqv dien bingv zoux bun ziangh ndunh njuov butv nzengc. Ninh butv longx fai butv ciouv? Yiem deix wuov ndunh bingv hnangv haaix nor butv, benx longx nyei bingv fai waaic nyei bingv? Gorngv longx nyei bingv, ninh butv wuov ndunh njuov se butv duqv longx nyei, butv daaih ninh gauh camv, gauh hlo, gauh mau, zoux bun njuov gauh kuh nyanc. Ninh butv daaih gauh camv, bun duqv ganh dauh camv dauh nyei juangc jienv nyanc, yaac maaih mueic nyei. Mv baac waaic nyei bingv butv wuov norm njuov daaih, zoux maaih im, zoux maaih sui, zoux maaih mv benx nyanc nyei mueiz, yaac ndo wuov nyei zoux daaih haih hoic mienh, haih zoux bun mienh youx. Ni dongh nyungc zeiv hungh hec gau bieqc hnyouv. Da'7, meih mbuo oix zuqc zorqv zuiz nyei loz-bingv guangc, weic bun meih mbuo benx ndunh maiv an bingv nyei siang-njuov. Meih mbuo zungv benx naaiv nyungc njuov mi'aqv, weic zuqc meih mbuo nyei siex maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn se Yesu Giduc, zungv zuqc ziec liuz aqv. Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv taux mbuo nyei maengc. Maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv, fai kov sienx siang. Maaih deix mbuo hiuv duqv Ging-Sou camv aqv, maaih deix hiuv duqv zoqc. Maiv gunv hnangv haaix nor, yietc nyungc Ging-Sou oix fingv mbuo se mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo loz-maengc, dongh wuov maiv maaih haaix dauh cuotv seix daaih, za'naaic hiuv Ging-Sou, maiv maaih haaix dauh cuotv seix daaih ziangh maengc zuangv Ging-Sou njaaux nyei, hiuv duqv zien leiz yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv gunv Aa^ndam Haawaa, Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih benx maiv maaih zuiz, cing-nzengc nyei yietc doix mienh, aeqv, ninh mbuo yaac haih baamz zuiz. Aeqv, yiem ninh mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo dorh cuotv seix daaih, dauh dauh dorn, ninh zungv mv buatc jiex haaix dauh daix haaix dauh. Ninh zungv mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor daix mienh. Ninh zungv mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zorqv mienh nyei maengc, weic zuqc ninh mv maaih nyungc zeiv buatc. Mv maaih ndo wuov nyei norm ziangh hoc ninh mbuo yiem jienv cing-nzengc huingx, saeng-kuv hieh zoih meih yaac maiv ngaatc, yie yaac mv ngaatc meih, nda'maauh yaac mv beqv, nda'maauh yaac mv mingh ngaatc ganh nyungc ndo wuov nyei hieh zoih. Hnangv naaic ciouv nyei jauv yiem wuov E^nden Huingx naaic zungv mv maaih daaih bun ndo wuov nyei Kaa^in zuotc. Mv baac hnangv haaix nor, ninh weic zuiz nyei bingv yiem jienv ninh, ninh nyei domh mienh diex maac baamz zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, ninh mbuo nyei nziaamv-fei dongh cing-nzengc wuov, za'naaic maaih zuiz mingh, maaih zuiz nyei bingv bieqc mingh butv ninh mbuo i hmuangv nyei maengc. Butv ninh mbuo i hmuangv nyei maengc, bieqc ninh mbuo nyei nziaamv-saqv. Bieqc ninh mbuo nyei nziaamv-saqv, ninh mbuo i hmuangv gapv doic daaih liuz aeqv, yungz duqv nyei fu'jueiv, za'naaic waaic nyei bingv samx bieqc mi'aqv. Waaic nyei bingv gan jienv ninh mbuo nyei nziaamv-saqv ndo wuov mingh mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv daaih nyei fu'jueiv naaic, za'naaic maaih diqv dien waaic nyei bingv, zuiz nyei bingv yiem jienv naaic daaih. Liuz aeqv, Kaa^in maiv maaih dauh njaaux ninh, ninh maiv maaih TV mangc, maiv maaih Facebook mangc, maiv maaih YouTube mangc, maiv maaih haaix nyungc mangc taux, zuotc taux daix mienh nyei jauv. Mv baac weic diqv dien zuiz nyei bingv yiem jienv Kaa^in nyei maengc, ninh maiv ging hnyouv, ninh maiv mbungh. Tin-Hungh zungv donv ninh. Tin-Hungh zungv mingh donv ninh, mv baac ninh maiv muangx. Mbuo buatc diqv dien waaic nyei bingv zoux bun yietc dauh mienh butv daaih benx gunv maiv njiec nyei ga'qiex, aeqv, zoux cuotv mienh maengc sic. Hnangv nor Ging-Sou donv mbuo, Ging-Sou mbungh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gengh oix zuqc samx mangc mbuo nyei loz-maengc maaih ziex nyungc bingv zorpc jienv. Aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Ziouv Yesu tiuv mbuo nyei maengc waaic nyei, ciouv nyei, zueiz nyei, la'hlopv nyei, maiv benx mangc, maiv benx hnomv, mv maaih longx nyei nyungc zeiv, tiuv daaih benx jaaix nyei siang-njuov mi'aqv. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh tengx mbuo samx mangc gaax haaix nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc dongh haih hoic zuqc mbuo ih zanc mbuo ganh naaiv. Mbuo nyei loz-maengc maaih haaix nyungc corc haih hoic zuqc mbuo ganh? Mbuo nyei loz-fiem-fingx, loz-juoqc setv, hnamv nyei jauv, sienx nyei jauv, hoqc hiuv nyei jauv, zoux guenx nyei jauv, maaih haaix nyungc benx loz-bingv corc hoic jienv mbuo nyei zoix yungz jiex nyei maengc? Liuz aeqv, mbuo maiv zieqv, mbuo maiv samx nor, mbuo daaih zoux jienv mingh, daaih ziangh jienv mbuo nyei ziangh maengc mingh hnangv, maiv maaih dorngx tiuv haaix nyungc. Baeqc baeqc sienx Tin-Hungh daaih, baeqc baeqc doqc Ging-Sou, baeqc baeqc hiuv Ging-Sou, baeqc baeqc zunh doz, baeqc baeqc benx ndau wuov haengh douh, baeqc baeqc benx dorh nzung mienh, baeqc baeqc benx ndau wuov nyei njaaux sou nyei mienh hnangv. Mbuo maiv zieqv mbuo loz-maengc nyei bingv zorpc ndau wuov siang-maengc nyei njuov, ninh daaih butv jienv mingh, waaic jienv mingh. M'nziex mv ndongc wuov zinh ndaangc wuov ciouv, mv ndongc zinh ndaangc wuov beqv, mv baac ninh daaih maaih deix zorpc jienv nyei. Ninh daaih maaih deix zorpc jienv nyei. Mbuo mangc ih jaax hnoi mienh sienx Tin-Hungh daaih, ninh mbuo nyei loz-maengc nyei bingv corc maaih ziex nyungc zorpc jienv siang-njuov. Hnangv naaic, oix zuqc zieqv, oix zuqc samx ganh, oix zuqc zaah ganh, zaah ganh nyei hmuangv doic. Liuz aeqv, mbuo haih jiez gorn ndau wuov zorc, jiez gorn zorc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh mbuo mv haih mengh baeqc mbuo ganh, mv baac mbuo haih tov Tin-Hungh, tov Singx Lingh zaah mangc mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh zaah yie nyei maengc, mangc gaax yie nyei maengc corc maaih haaix nyungc loz-eix leiz, loz-fiem-fingx, hanc nyei jauv, mauv nyei jauv, zoux guenx nyei sic wuov, aengx gan jienv yie daaih, zunc gan jienv yie daaih, aengx la'nyauv yie nyei hmuangv doic, la'nyauv yie nyei fu'jueiv, la'nyauv yie nyei ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, la'nyauv jiu-baang mienh, la'nyauv ziex dauh. Yie oix zieqv yie nyei loz-maengc nyei bingv. Singx Lingh haih biux mengh bun mbuo. Maaih deix mbuo zuqc mingh lorz dongh wuov ninh mbuo orn hnyouv sai fai caangh laangh nyei sai, tengx mbuo zaah mbuo nyei ziangh maengc, zaah jiez daaih wuov, mangc gaax ih jaax hnoi corc maaih haaix nyungc mbuo liemh mv jangx mv baac mbuo zoux jienv nzipc jienv zoux jienv mingh wuov. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac tengx mbuo bieqc hnyouv taux loz-maengc nyei bingv haih zorpc siang-maengc nyei njuov. Jiex daaih maaih camv nyungc nyei, jiex daaih wuov baan wuov nzunc wuov yie dorh mbuo mangc taux yietc nyungc loz-maengc nyei bingv se benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Mbuo duqv gorngv jiex daaih liuz, mbuo ih muonz mbuo mv nzamc taux naaic aqv. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc mv maaih gaux mbuo nzamc. Ndau wuov nyei, mv baac bun mbuo bieqc hnyouv taux nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Naaiv se beiv taux auv fai nqox zipv zuqc maiv benx fai maiv horpc nyei fiem-fingx yiem ganh nyei domh mienh diex maac, maaih deix yiem ong-gux fai maaih deix zuotc yiem muoz-doic daaih. Liuz aeqv, mbuo za'naaic ei naaic zoux jienv mingh, ei naaic nzipc jienv mingh, zoux jienv daaih, bun mbuo maiv haih dangx naaiv nyungc waaic nyei zoux guenx nyei jauv. Meiv Guoqv nyei waac heuc habits. Habit se dongh haaix nyungc mbuo hnoi-hnoi zoux, Hnoi-hnoi zoux meih zoux buangv siec hnoi liuz meih guenx mi'aqv. Zanc naaic benx meih nyei ziangh maengc zoux guenx nyei jauv fai benx habits mi'aqv. Jiex daaih ndo wuov mbuo da'nyeic nyungc mbuo ih muonz juangc jienv mangc nyei jauv se, yie dorh mbuo, yie dorh ndo wuov waac ndo nyei daaih beiv fai dorh nyungc zeiv daaih bun mbuo hungh heic nyei jangx. Se gorngv mv maaih ndo wuov houx dauh dorn fai waac tengx mbuo jangx nor, mbuo haih la'kuqv. Ndo wuov nyei yietc nyungc hmuangv doic qiemx zuqc dingc nyei gapv-jaaix se bun mbuo zaah mangc, mbuo nyiex zuqc, mbuo benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic fai. Jangx jienv oc, wuon-baengc nyei hmuangv doic naaiv ninh haih zorc duqv longx nyei. Wuon-baengc naaiv ninh mv horpc zuqc hnoi-hnoi muonz-muonz benx, mv baac maaih deix benx cun-ciou nyei jauv, mbuo yietv zieqv duqv liuz, mbuo haih liuc leiz duqv nyei nyungc. Hnangv wuon-baengc maaih ndie ei nyei, ninh mv zeiz hoic mbuo daic maengc nyei jauv. Cingx daaih benx ndo wuov wuon-baengc nyei, nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic. Liuz ih muonz mbuo mangc taux se heuc zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Ga'nyungc haic oc, mbuo mv haiz jiex lorqc, mienh muoz-doic. Yie gorngv nyei waac naaiv mbuo gengh maaih camv gau, mv haiz jiex. Da'lov naaic yie yiem la'guaih mingh gorngv cuotv deix waac, gorngv cuotv wuov nyungc waac, gorngv cuotv nyungc waac daaih nyauv yie mbuo nyei nqorngv-famv. Hoqc hiuv nyei jauv. Se gorngv nyungc-nyungc benx loz nyei, meih mbuo haiz guenx haiz guenx liuz nor, nqorngv-famv maiv maaih dorngx hoqc siang. Mbuo nyei nqorngv-famv naaic oix zuqc hoqc siang, buatc siang camv camv nyungc jienv faaux. Ninh mbuo ndo wuov guai nyei fin-saeng, guai nyei fin-saeng, ninh mbuo njaaux mienh gorngv, se gorngv meih yangh haaix diuh jauv naaic ndorm zinh nziouv hmuangx meih yangh gau guenx, yangh gau mbopv nzengc nor, meih bieqc cuotv meih daaih kungx hiuv duqv m'diuh jauv nyei ga'hlen maaih ndiangx, maaih ndo wuov ndiangx-gorn, maaih la'bieiv, maaih zorng, maaih ndoqv la'haaix naaic, meih kungx buatc naaic diuh jauv nyei eix leiz fai buatc diuh jauv maaih nyei hnangv. Aeqv, heuc mbuo hoqc yangh deix ganh diuh jauv mingh dongh wuov norm dorngx, weic bun mbuo nyei m'zing haih duqv buatc gauh jangv deix, weic bun mbuo nyei nqorngv-famv haih duqv hoqc hiuv gauh camv deix. Hnangv naaic, yie mbuo i hmuangv se jien hitv kuonx nyei ziangh hoc nor, yie mbuo mingh hei, mingh maaiz ga'naaiv, mingh nziaauc. Maaih deix nor yie mbuo lorz siang-jauv mingh, lorz siang-jauv wingc, weic bun nqorngv-famv buatc dorngx jangv, weic bun mbuo hoqc hiuv ganh nyungc gauh camv faaux. Mv gunv aengx gauh go diqv dien, ninh mv ndongc wuov zaqc gauh ngau diqv dien, mv baac weic hoqc hiuv. Hnangv nor, ndo wuov nyei, dorh mbuo mangc taux zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic benx siang-waac bun taux meih mbuo, aengx la'nyauv meih mbuo nyei nqorngv-famv aqv, dongh wuov mv haiz guenx wuov deix. Mv baac mv dungx weic naaiv namx hnyouv. Ndo wuov se gorngv mienh muoz zimh ndo wuov zunc gan jienv yie mbuo, yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh nyei bou mingh nor, maaih camv nyungc za'eix dongh wuov meih mbuo haih zuotc duqv nziex maaih nyungc baav waac dongh wuov mbuo mv haiz jiex wuov mbuo haih duqv haiz. Zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc eix leiz? Mienh muoz hnamv daaih zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic se benx haaix nyungc hmuangv doic? Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Benx ndo nyei siang-waac bun taux mbuo oc. Yie dorh mbuo mangc deix fangx. Zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic se hnangv mbuo mingh mbatc mbiauz. Mbiauz ninh buatc gaeng, horpc nzuih, horpc hnyouv, laqv mueic nor, ninh daaih mingh njorm gaeng, mingh hnapv gaeng. Maaih deix mbiauz, maaih yietc nyungc mbiauz nor, ninh mingh hnapv gaeng naaic mv zeiz weic ninh oix nyanc. Weic gaeng torngv ninh, laqv ninh nyei mueic, torngv ninh nyei jauv, liuz aeqv, ninh njorm gaeng bitv guangc. Naaiv nyungc mbiauz ninh mbuo heuc salmon. Salmon yiem yie mbuo Meiv Guoqv naaic, nqaeqv hnyangx maaih hnyangx, nqaeqv hnyangx maaih hnyangx, ninh mbuo bun ndo wuov salmon faaux, ninh mbuo bungx salmon yiem koiv faaux gengh ziex ziux ziex ziux nyei, ziex cin ziex waanc ziex ziux nyei mbiauz. yiem ndau wuov koiv faaux ndoqc dorn. Daaih maaih deix naaic gengh se maah maah nyei camv gau mv fungc aqv. Liuz aeqv, yie mbuo mingh mbatc mengh, ndau wuov mv haih dorh haaix nyungc mingh bun ninh, ndau wuov ninh oix nyanc, ninh nyei gong naaic ninh mv qiemx zuqc nyanc, ninh oix gan jienv lorz buatc ndau wuov ndoqc dorn faaux mingh liuz aeqv, ninh mbuo ndauc jaux liuz aeqv, bun jaux haih zunx liuz aeqv, bun deix jaux zunx daaih aeqv, benx mbiauh dorn aengx da'nqaang njiec wuov ndiev koiv. Ninh mbuo nyei gong aeqv, mingh lorz dorngx ndauc jaux hnangv. Aeqv, yie mbuo mingh mbatc ninh mbuo, dorh gaeng dorh ziex nyungc mingh naaic, ninh mbuo mv guaih nyanc. Liuz aeqv, yie mbuo zuqc dorh ziex nyungc setv. Maaih deix yangh, maaih deix siqv, maaih deix maeng, dorh ziex nyungc setv, suix lorqc, zoux benx ndau wuov suix, mv baac benx ndau wuov njang nyei suix, mbuo zoi njiec ga'ndiev ndoqv wuom mingh naaic, ninh aengv daaih njang nyei. Liuz aeqv, duqv eix mingh torngv ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo daaih maaih maaih nyei camv gau. Maaih deix ninh mbuo njorm naaic ndau wuov deix suix dongh maaih jienv, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv gu'nyuoz naaic maaih diux, weic zuqc ninh mbuo kungx buatc ndau wuov nyei suix fai fei, dongh wuov ninh aengv nqaengc nyei mingh nyauv ninh mbuo, aeqv, ninh mbuo njorm daaih mingh bitv guangc ganh norm dorngx. Aeqv, dongh ninh mbuo njorm nyei ziangh hoc wuov, yie mbuo zoux duqv hingh nor fengx diux aqv, kuangx jienv ninh mbuo. Hnangv naaic benx ndau wuov salmon mv zeiz oix nyanc diux, ninh mbuo njorm bitv guangc weic zuqc torngv ninh mbuo nyei dorngx. Mv baac maaih ziex nyungc mbiauz dongh wuov ninh mbuo buatc gaeng horpc hnyouv, ninh mbuo ngorc, ninh mbuo hnyouv sie, ninh mbuo daaih mingh njorm, daaih mingh naqv. Hnangv naaic maaih deix hmuangv doic se benx zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Waac ndo haic orqc. Yie dorh nyungc zeiv daaih beiv duqv ndo haic bun mbuo, mv baac weic bun mbuo hoqc hiuv, weic bun mbuo fingv nyei jauv. Zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic fai cai-doix. Naaiv mbuo gorngv taux hmuangv doic, cai-doix nyei jauv mbuo duqv gorngv jiex daaih, mv baac ninh daaih zorpc jienv benx yietc norm hmuangv doic. Zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic fai cai-doix se haih benx auv fai nqox mingh dorng jienv jaa, mv baac zanc-zanc zuqc hmuangv doic fai zanc-zanc zuqc muangx fai zuqc zoux ei ganh nyei domh mienh gunv jienv. Yie aengx doqc nzunc. Zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic fai cai-doix se benx auv fai nqox mingh dorng jienv jaa. Caux domh mienh diex maac yiem mbuo hlo benx ziex dorn hlo saeng, yiem taux ziangh hoc mbuo mingh dorng jaa, domh mienh diex maac lorz jaa bun jienv mbuo, dorng jienv jaa. Ndau wuov nyei gauh camv se sieqv mingh caux ndau wuov nyei dorn yiem. Mbuo bungx sieqv cuotv gaengh mingh zoux auv, mingh dorng jaa. Ndau gauh camv se hnangv nor. Maaih deix ndau wuov dorn mingh zoux laangh, maaih deix ndau wuov nyei i hmuangv dorng jienv jaa liuz aqv, cuotv mingh ganh yiem weic zuqc biauv faix, hmuangv doic camv daaih dorngx dauh mv gaux yiem fai biauv mv maaih biauv-qongx gaux bueix liuz aqv, domh mienh diex maac nqoi hnyouv bun dorn dorh jienv ninh nyei siang-auv cuotv mingh ganh yiem. Mv gunv hnangv nor, ninh mbuo dorng jienv jaa liuz mv baac zuqc ndau wuov nyei muangx domh mienh zanc-zanc mingh gunv ninh mbuo, mingh la'nyauv ninh mbuo. Dongh mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc benx liuz aqv. Dongh ninh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, domh mienh diex maac njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo hlo daaih. Taux ninh mbuo dorng jienv jaa mv baac domh mienh diex maac corc oix mingh la'nyauv ninh mbuo, oix mingh gunv ninh mbuo. Ninh mbuo maaiz duqv biauv fai ninh mbuo ceix duqv biauv daaih yiem jienv, ninh mbuo biauv zong nyuoz, an dieh an dangx nyei jauv yaac mingh la'nyauv ninh mbuo. Ninh mbuo oix an hlang dieh naaiv, domh mienh diex maac gorngv maiv, norm dorngx naaiv maiv yaauc, maiv nzueic, maiv horpc, oix zuqc an mv bung, oix zuqc an wuov norm dorngx, weic zuqc naaiv mba'hnoi cuotv nyei dorngx. Mba'hnoi cuotv nyei dorngx naaiv mbuo nyei dieh oix zuqc don nyungc dorngx. Liuz wuov ninh mbuo nyei coux bueix yiem gen wuov ninh mbuo oix an haaix norm gorqv, an haaix bung fai, domh mienh diex maac deix ninh la'nyauv ninh mbuo, maiv, mv zeiz, maiv horpc. Meih horpc zuqc zorqv meih nyei dieh fai zorqv ndau wuov nyei coux an mv bung, huin wuov bung, mbuo nzomz mingh wuov bung, zaux sung mingh wuov bung, mingh nyauv fu'jueiv, mingh gunv fu'jueiv. Ninh mbuo an fangx, ninh mbuo oix an fangx biauv gu'nyuoz, mv bun an peng njongc heuc an wuov peng njongc, suiv meih mbuo fangx mingh an naaiv an wuov. Naaiv maiv zeiz dauh dauh domh mienh, mv baac maaih domh mienh camv haic hnangv nor mingh la'nyauv jienv fu'jueiv, mingh gunv jienv fu'jueiv. Haaix zanc domh mienh heuc, maaih dorngx qiemx zuqc, haaix zanc domh mienh heuc fai qiemx zuqc tengx haaix nyungc nor, ninh yietv hiuv duqv fienx hnangv, ziouc oix zuqc guangc njiec ninh ganh nyei buonc gong gaanv jienv mingh tengx domh mienh aqv. Ih jaax hnoi maaih camv haic naaiv nyungc domh mienh, bun dorn bun sieqv cuotv mingh benx dorng jaa nyei mienh mi'aqv. Haaix zanc qiemx zuqc ninh mbuo nor, oix zuqc gaanv jienv heuc ninh mbuo ndongc haaix go yaac oix zuqc nzuonx. Maiv nzuonx nor, aav dangh domh mienh diex maac hemx aqv, aav dangh nor maaih waac cuotv aqv, aav dangh nor ndo wuov nyei domh mienh diex maac gorngv, meih naaic ndo wuov nyei yie nyei nziaamv-fei benx daaih yie qiemx zuqc nyei, ndo wuov nyei yaac mv gaanv jienv daaih tengx yie, dorh guangc qaqv hnangv, hopv guangc yie nyei nyorx hnangv, zoux dorh ziex nyungc waac daaih ndoh jienv fu'jueiv, hoic jienv wuov dauh gauh camv benx sieqv lorqc, gauh camv benx sieqv oc. Weic zuqc cuotv gaengh, cuotv gaengh mbiauz se benx sieqv, cuotv mingh dorng jienv jaa mv baac domh mienh diex maac za'naaic dorh ndo wuov benx hnangv ninh dauh sieqv za'naaic benx hnangv yietc dauh mbiauz zuqc diux kuangx jienv. Liuz aeqv, ninh daaih mv haih mingh go. Haaix zanc qiemx zuqc ninh nor, meih daaih hiuv wuov diux, hiuv diuh hlaang. Meih yietv hiuv diuh hlaang naaic ndo wuov nyei diux ninh daaih baqv jienv kuangx jienv mbiauz nyei, mbiauz daaih m'kuv diux ninh daaih mv ndutv, ninh daaih kuangx jienv nyei. Liuz aeqv, haaix zanc maa fai die heuc daaih dorngx yienh mbuo hiuv naaic diuh hlaang, baeng dauh mbiauz, meih daaih oix zuqc daaih aqv. Meih mv daaih, meih tinx, meih borngz caux yie nor, meih kouv mi'aqv, meih mun mi'aqv, weic zuqc diux kuangx jienv meih. Diux kuangx jienv nyei mbiauz yietc zei borngz camv, yietc zei kuonx camv, yietc zei kouv camv, yietc zei mun camv. Haaix zanc domh mienh diex maac heuc taux, oix zuqc guangc jienv mbuo nyei gong-bou ndongc haaix jienv yaac baac, oix zuqc guangc jienv, gaanv jienv tiux mingh lorz domh mienh, gaanv jienv tiux mingh tengx domh mienh. Mbuo mv mingh nor, domh waac taux aqv. Maaih hniev nyei waac taux aqv. Maaih houv nyei waac taux aqv. Maaih mun nyei waac taux aqv. Aeqv, dorngx hnangv wuov kuv diux kuangx jienv mbuo nyei nzuih, kuangx jienv mbiauz. Mbiauz maiv haih henv. Meih maiv haih borngz, weic zuqc mbiauz ganh maiv haih zorqv naaic kuv diux cuotv. Ninh maaih norm eix leiz, weic zuqc yie, weic haaix diuc yie hnangv nor gorngv? Weic maaih camv haic nyei domh mienh bun ganh nyei sieqv, bun ganh nyei dorn cuotv mingh dorng jienv jaa, mv baac mv za'gengh bungx nqoi ninh mbuo. Maaih haaix nyungc yaac oix mingh la'nyauv jienv, la'nyauv jienv ninh mbuo. Mbuo ganh hoqc tengx mbuo ganh aqv. Naaiv lengc jeiv nyei bun taux sieqv hlo fai dorn-hlo. Se gorngv domh mienh diex maac maaih sieqv hlo, weic zuqc sieqv hlo se benx maaih lamh bangc, benx maaih lamh bangc maaih lamh kaux. Dongh wuov mbuo benx sieqv hlo maaih mbuox heuc meih wuov deix naaic, meih mbuo bieqc hnyouv aqv. Meih mbuo bieqc hnyouv yie gorngv nyei waac. Benx sieqv hlo meih nyei mienh gauh camv mbuo heuc meih. Ninh benx maaih lamh bangc haic nyei fu'jueiv bun ninh nyei domh mienh. Yiem biauv zong gu'nyuoz naaic maaih haaix nyungc domh mienh diex maac heuc gauh camv m'daaih sieqv hlo, bangc gauh camv m'daaih sieqv hlo, tengx gauh camv m'daaih sieqv hlo. Liuz aeqv, ndo wuov sieqv hlo benx hiuv gong-bou, liouc gong-bou, jienh gong-bou nyei mienh, daaih aqv mbienc hungh hec bun domh mienh diex maac. Liuz aeqv, mbuo bungx ninh cuotv gaengh, mingh dorng jaa, mingh zoux auv liuz, mv baac haiz qiemx zuqc ninh, maiv oix ninh mingh go, oix yiem fatv nyei. Maaih haaix nyungc gaanv jienv heuc duqv ninh daaih tengx, heuc gau guenx mingh. Wuov nzunc ninh cuotv mingh liuz aeqv, mbuo za'naaic haiz mv mbienc. Bun ninh cuotv mingh zoux auv liuz, mbuo za'naaic haiz mv mbienc. Domh mienh diex maac liemh zeih haiz ba'zaux juotc mi'aqv, haiz maiv mbienc yietc deix aqv. Liuz aeqv, maaih haaix nyungc daaih gaanv jienv heuc a'meix, heuc a'meix, heuc a'meix, heuc gau a'meix kouv nzengc. Ninh cuotv mingh dorng jienv jaa, ninh maaih dorn maaih sieqv, maaih ndo wuov ninh nyei nqox, maaih ninh nyei gong-bou, maaih ninh nyei liangx-ndeic, maaih saeng-kuv, maaih ziex nyungc ninh oix zuqc liuc leiz aqv. Mv baac domh mienh diex maac zanc-zanc oix zuqc heuc jienv a'meix yiem. Heuc gau ninh baeng ninh ciev mingh ziex bung ziex louc, zoux gau ninh kouv gau mv fungc aqv. Ganh nyei nqox yaac qiemx zuqc mbuo, mbuo nyei fu'jueiv yaac qiemx zuqc mbuo, mbuo nyei gong-bou ndorm muonz yaac qiemx zuqc mbuo, domh mienh diex maac yaac qiemx zuqc mbuo, jiu-baang yaac qiemx zuqc mbuo. Zoux bun ziex dauh fu'jueiv kouv nzengc, weic zuqc domh mienh diex maac guenx kungx bangc mv dauh sieqv, bangc mv dauh dorn. Hnangv naaic haaix zanc yaac mv kangv ndau wuov nyei japv guangc fai zorqv guangc wuov kuv diux fai japv guangc wuov diuh hlaang, bun dauh mbiauz mingh aqv. Bun ninh mingh mv zeiz gorngv ndau wuov za'naaic guangc jienv ninh mv zeiz lorqc. Ninh daaih benx mbuo nyei sieqv, benx mbuo nyei dorn nyei, mv baac bungx fong bun ninh, lorz za'eix tengx mbuo ganh maaih ganh dauh fu'jueiv nyei, mbuox ganh dauh fu'jueiv manc-manc hoqc jienv nzipc jienv a'meix a'gauv la'gauv nyei gong mingh. Bun qangx ninh mbuo cuotv mingh dorng jaa, bun qangx ninh mbuo cuotv mingh zoux banh zeic, maiv dungx mingh la'nyauv ninh mbuo, maiv dungx mingh gunv ninh mbuo ba'laqc camv haic, zoux bun ninh mbuo kouv. Maaih ziex dauh zanc yie gorngv jienv waac naaiv, yie hnamv daaih meih mbuo hngaqv m'nqorngv aqv, weic zuqc meih mbuo nziex benx naaic dauh mienh daaih lauh haic aqv. Zuqc diux kuangx jienv mingh mv duqv go, domh mienh baeng da'nqaang daaih. Se gorngv hnangv nor, mbuo benx domh mienh mbuo zuqc fingv daaih. Domh mienh oix zuqc fingv daaih bungx fong deix mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv. Maiv dungx zanc-zanc mingh la'nyauv ninh mbuo. Za'gengh qiemx zuqc nor heuc duqv nyei lorqc. Mv baac meih heuc nyei ziangh hoc se gorngv ninh mbuo mv kungx, maiv oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo, bun deix qangx ninh mbuo. Haaix zanc ninh mbuo mv haih zanc-zanc nzunc-nzunc nzuonx daaih mangc mbuo duqv, zanc-zanc nzunc-nzunc nzuonx daaih tengx mbuo duqv yaac ok nyei. Bieqc hnyouv gorngv naaiv ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei jaa mi'aqv, ninh mbuo maaih ninh mbuo fu'jueiv mi'aqv. Liuz aeqv, ninh mbuo mv haih nzunc-nzunc daaih tengx duqv mbuo, mv baac mbuo yaac bungx duqv nqoi hnyouv nyei. Mbuo yaac maiv hemx ninh mbuo, mbuo yaac maiv gorngv waac ndoh ninh mbuo, mbuo yaac maiv zoux hmien hmuangx bun ninh mbuo. Liuz aeqv, zoux bun mbuo yaac kuh yiem, bun mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv, mbuo nyei sieqv-laangh, mbuo nyei ndau wuov dorn-mbuangz kuh yiem deix, weic zuqc duqv domh mienh diex maac zorqv cuotv wuov kuv diux mi'aqv, maiv kuangx jienv ninh mbuo nyei nzuih aqv, maiv hoic jienv ninh mbuo, maiv la'nyauv jienv ninh mbuo. Naaiv se benx ndau wuov nyei zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Ninh mbuo yietc zungv maiv bieqc hnyouv caux maiv ei jienv Tin Deic Douh da'nyeic zaang 24 yiemc njaaux nyei waac zoux. Naaiv maaih yiemc baav domh mienh gengh hnangv nor, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mbuo zaangc mienv mienh nor, yie buatc ziex dauh kouv haic. Zaangc mienv mienh naaic, ndau wuov mbuo ganh mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac daaih maaih kouv nyei, mv haih gorngv kungx tov zuiz, mv haih kungx gorngv ndau wuov bun taux mbuo mv gaengh duqv zipv zien leiz nyei mienh. Mv gunv mbuo duqv zipv zien leiz nyei mienh, yie mv zeiz gorngv zaangc mienv mienh benx waaic nyei mienh oc. Gorngv nqa'haav hingv mienh muoz haiz nor tov mv dungx bieqc hnyouv norm dorngx. Mv baac zinh ndaangc yie mbuo zaangc jiex mienv nyei, buatc ziex dauh maiv hiuv Ging-Sou nyei mienh hnangv nor longc nyungc za'eix hoic ganh nyei dorn, hoic ganh nyei sieqv camv haic. Liuz aeqv, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo maaih Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo horpc zuqc gauh bungx fong, mbuo horpc zuqc gauh bieqc hnyouv. Yie zanc-zanc njaaux gorngv, lungh ndiev mienh dongh wuov zoux la'nyauv ganh dauh, zoux benx ndau wuov mv bieqc hnyouv mienh nyei mienh, dongh wuov kungx oix douh ganh duqv longx nyei mienh naaic, dongh wuov maiv duqv Ging-Sou nyei waac fingv mbuo wuov deix. Dongh duqv Ging-Sou nyei waac fingv mbuo nyei mienh naaic, mbuo maiv horpc zuqc mingh zoux la'nyauv ganh dauh, yaac mv dungx zoux ba'laqc la'nyauv bun mbuo. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 24 yiemc njaaux mbuo zoux. Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa, ninh leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv doic, caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Die aac, maa aac, muangx longx joux waac. Gauh camv benx ndau wuov nyei domh mienh, maaih sieqv nyei domh mienh. Mv deix waac naaiv gorngv zuqc domh mienh gauh camv. Maaih ziex dauh domh mienh longx gau lorqc, maaih ziex dauh domh mienh gengh bieqc hnyouv gengh longx gau, tengx duqv ninh mbuo nyei sieqv laangh, tengx duqv ninh mbuo nyei dorn-muangx camv gau. Mv baac maaih deix mv zeiz. Maaih deix mv zeiz. Ging-Sou gorngv, weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv gapv daaih, ninh mbuo ziouc benx yietc dauh mi'aqv. Haaix zanc meih nyei dorn, meih nyei sieqv dorng jienv jaa, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei siang-jaa, ninh mbuo maaih ninh mbuo nyei siang-hmuangv doic liuc leiz mi'aqv. Meih oix zuqc bungx fong deix ninh mbuo. Zeiz nyei, ninh daaih benx jienv meih nyei dorn, benx jienv meih nyei sieqv lorqc. Mv baac bungx fong deix ninh mbuo cuotv mingh dorng jaa zoux banh zeic ceix jaa-dingh. Mv dungx ndo wuov nyei mingh la'nyauv ninh mbuo camv haic, qiemx zuqc heuc nyei dorngx gunv heuc. Mv baac mv dungx heuc ninh mbuo ba'laqc maac haic. Heuc duqv ba'laqc maac haic naaic ninh mbuo kouv nyei. Maaih deix ninh mbuo mv haih mbuox domh mienh diex maac. Yiem hnyouv ninh mbuo gorngv, wuov norm ndo wuov mingh liuz aengx gorngv lauh haic mv buatc aqv, njang hnoi aengx heuc mingh aqv. Zanc-zanc mingh jienv yiem mingh gau zoux bun ninh mbuo kouv. Ninh mbuo oix zuqc maaih ziangh hoc dingh njiec liuc leiz ninh mbuo ganh, dingh njiec liuc leiz ninh mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix domh mienh za'naaic zorqv fu'jueiv daaih benx hnyouv qaqv. Zorqv fu'jueiv daaih benx domh hnyouv qaqv liuz, haaix zanc wuov dauh dorn wuov dauh sieqv mv yiem liuz, mbuo za'naaic haiz mbuo nyei lungh ndiev naaic lunc nzengc, haiz mbuo buoz-zaux juotc nzengc, ndo wuov mingh nzengc yaac mv maaih. Maaih dauh baav domh mienh hnangv nor. Hnangv naaic yie cingx daaih njaaux domh mienh, meih horpc zuqc njaaux meih nyei fu'jueiv daaih bun ninh ganh haih maaih buonc ceix ganh, tengx ganh. Liuz aqv, meih yaac mv dungx ba'laqc bangc ninh haic, ninh yaac mv horpc zuqc benx ba'laqc bangc meih haic. Se gorngv mbuo benx ba'laqc bangc doic haic, dongh wuov mbuo qiemx zuqc bangc wuov dauh mv yiem ni, hnangv haaix nor zoux? Ninh daic mingh ni, fai ninh dorng jaa mingh ni, mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo daaih haiz buoz-zaux juotc mi'aqv. Hnangv naaic mouz laanh mienh oix zuqc hoqc tengx ganh. Maiv zeiz kungx bangc ganh dauh, mv zeiz domh mienh kungx, mv baac meih mv haih yietc liuz bangc ninh. Maaih norm ziangh hoc ninh mv haih gapv-jaaix bun la'nyauv nyei domh mienh. Se gorngv meih nyei domh mienh naaic benx la'nyauv nyei domh mienh, meih mv mingh dingc gapv-jaaix bun ninh mbuo, meih mv caux jienv ninh mbuo zueiz jienv gorngv horpc nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv aqv. Maaih deix domh mienh benx mba'naqv haic nyei domh mienh. Maaih dauh baav domh mienh naaic maiv haih haaix nor benx meih nyei domh mienh. Ganh dauh nyei domh mienh haih gorngv duqv fingx naaic benx ninh mbuo nyei domh mienh. Meih nyei domh mienh meih qiemx zuqc longc noic mingh kuinx ninh, mingh mbuox ninh. Se gorngv meih ganh maiv haih caux meih nyei domh mienh gorngv mingh, meih oix zuqc mingh lorz ganh dauh, lorz wuov jiu-baang mienh fai lorz meih mbuo ndo wuov nyei muoz-doic cien-ceqv, haaix dauh haih mingh gorngv duqv. Hnangv naaic, gapv-jaaix nyei jauv oix zuqc dingc daaih weic i bung oc. Jangx jienv, se gorngv kungx dingc gapv-jaaix bun domh mienh hnangv nor, ninh yaac maiv longx bun fu'jueiv. Kungx dingc bun fu'jueiv hnangv, ninh yaac maiv longx bun domh mienh. Naaiv maaih deix yaac mv zeiz kungx guaix nzengc domh mienh. Maaih dauh baav fu'jueiv cuotv mingh dorng jienv jaa liuz aqv, za'gengh maiv gunv domh mienh yaac maaih. Maaih deix fu'jueiv cuotv mingh dorng jienv jaa liuz maiv gunv domh mienh, maiv nzuonx daaih mangc domh mienh, maaih jorm maaih namx heuc taux yaac ndo wuov nyei lorz maiv buatc, maaih jienv ndo wuov phone heuc mingh yaac maiv zorqv, heuc mingh yaac maiv dau. Maaih deix fu'jueiv gengh hnangv nor bungx lorz domh mienh. Ba'laqc bungx lorz mbuo domh mienh jiex ndaangc mingh, zoux bun ziex dauh domh mienh kouv, domh mienh nzauh. Oix haiz deix fu'jueiv nyei qiex yaac maiv duqv haiz. Oix buatc deix gu'nguaaz-fun, oix caux gu'nguaaz-fun gorngv deix waac jiu tong deix, ndo wuov duqv nanv gu'nguaaz-fun nyei buoz, duqv qam gu'nguaaz-fun, duqv hinc hnamv bun gu'nguaaz-fun, yaac maiv duqv naaic norm qangx, weic zuqc dorn sieqv fai ndo wuov maiv dorh gu'nguaaz-fun nzuonx daaih mangc domh mienh diex maac. Maaih nyei. Se gorngv meih benx ndo wuov nyei ba'laqc maiv gunv domh mienh haic, maiv jangx domh mienh haic, maiv guaax hnyouv domh mienh haic, meih duqv bungx nqoi liuz za'naaic, ndo wuov cuotv norqc longh liuz ndaix mingh gormx ziex norm dorngx liuz, meih za'naaic mv daaih nzuonx meih nyei loz-lauz, mv daaih nqaang nzuonx meih nyei loz-dorngx. Ba'laqc guangc huaang haic, hnangv naaic zoux bun domh mienh yaac nzauh mbuo nyei. Hnangv naaic meih cuotv mingh dorng jienv jaa njien-youh orn-lorqc, dorh deix fuqv nzuonx daaih bun domh mienh. Meih zoux mienh zoux seix, zoux duqv njien-youh aqv, longx aqv, maiv dungx la'kuqv domh mienh diex maac nyei en-zingh. Haaix nyungc kuv dorh deix nzuonx daaih bun ninh mbuo nyanc. Haaix nyungc nzueic dorh deix daaih bun ninh mbuo mangc, fai dorh ninh mbuo cuotv mingh mangc deix. Maaih deix domh mienh diex maac gox kouv jomc daaih, dorh duqv mbuo hlo daaih, mbuo duqv longx, mbuo za'naaic la'kuqv nzengc domh mienh mi'aqv. Nzuonx daaih dorh domh mienh mingh nziaauc deix, mingh mangc deix deic-bung, mingh mangc deix dorngx dauh, dongh haih mingh nyei ziangh hoc, mv zeiz dauh dauh qiemx zuqc, mv zeiz dauh dauh haih zoux duqv lorqc. Mv baac se gorngv meih haih zoux duqv, meih haih zoux duqv nor, dingc gapv-jaaix bun meih caux meih nyei auv. Maaih deix meih nyei auv maiv oix meih nyei domh mienh diex maac. Maaih deix meih maiv oix auv nyei domh mienh diex maac. Maaih nyei, maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc hnyouv. Mbuo horpc zuqc hnamv domh mienh diex maac, ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, i maengx domh mienh fih hnangv, hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Naaiv benx yietc nyungc longc jienv nyei gapv-jaaix, fai mouz deic, fai yietc nyeic hmuangv doic laanh qiemx zuqc bun laanh. Domh mienh caux fu'jueiv oix zuqc zueiz njiec hnangv yie gorngv nor, dingc horpc nyei gapv-jaaix bun doic, bun mv ba'laqc hniev bun dorn mbuo sieqv mbuo, mv dungx ba'laqc hniev bun domh mienh diex maac. I bung zungv zipv duqv nyei, i bung zungv maaih bouc nyei. Se yie hnamv daaih ndo wuov laai aac, mbuo aengx mingh da'nyeic norm houx-dauh norm nziex longc ziangh hoc ba'laqc ndaauv deix mv bei. Da'nyeic kang, da'faam kang nor gorngv taux maiv haih ndaix nyei norqc. Mv baac ndo wuov nyei hnamv daaih nziex mbuo zuov dieh norm leiz-baaix aqv. Ndo wuov ih muonz nor mbuo mangc duqv taux fai ih ndorm mbuo mangc duqv taux ndo wuov zuqc diux kuangx nyei hmuangv doic. Liuz wuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih mangc taux maiv haih ndaix nyei norqc. Naaiv se mbuo dingh njiec mbuo naaiv mv bei, mbuo longc ziangh hoc lauh ndaauv dangh mienh muoz-doic yaac oix njormh kouv mv bei. Ok, nor laengz zingh oc, laengz zingh orqc, yietc zinh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo bieqc daaih juangc jienv yiem ih muonz orqc hoqc hmuangv doic nyei gapv-jaaix, laengz mbuo yietc duqv juangc jienv hoqc hiuv mbuo yiem hmuangv doic mbuo hnangv haaix nor maaih gapv-jaaix caux die maa, caux fu'jueiv. Hnangv naaic nor mbuo yaac mv dungx ba'laqc gunv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zuqc bungx ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih jaa, ninh mbuo dorng jaa, bun ninh mbuo ceix ninh mbuo nyei jaa orqc. Hnangv naaic nor naaiv se benx longx haic nyei qangx, longx haic nyei ziangh hoc dorh daaih bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv oc. Hnangv nor mienh muoz, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv duqv zipv en duqv zipv fuqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Liuz fih hnangv nyei oc mienh muoz, dih muonz orqc, dih norm leiz-baaih hmz nor, juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng nor se mv gaengh maaih oc, mv gaengh duqv. Fin-saeng mbuo ziouc se yiem jienv Taiv deic. Hnangv naaiv nor oix bangc naaiv norm qangx tov jiu tong deix dien fienx oc, gorngv taux yiem naaiv Taiv deic orqc, yiem 14, 15, 16 naaiv oix maaih domh zuangx wuic fai domh mienh wuic yiem naaiv Maiv Janv deic oc, yiem naaiv Maiv Janv, yiem Maiv Janv domh zuangx dorngx yiem Zingh Haiv orqc. Hnangv naaiv nor mbuo yiem Taiv deic nyei orqc, maaih deix mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv maaih fin-saeng camv nyei, yiem Meiv Guoqv, liuz yiem Laauv Guoqv, Taiv Guoqv juangc jienv bieqc naaiv norm wuic hnangv nor nor. Mbuo nyei wuic se jiez gorn lungh ndorm zanc mbuo daaih taux wuic liuz, mbuo juangc jienv nyanc lungh aanx liuz, mbuo jiez gorn mbuo nyei wuic oc, 14 wuov hnoi. Hnangv naaiv nor tov jiu tong bun mbuo mienh muoz dongh yiem fatv deix haih juangc jienv caux jienv bieqc wuic liuz aeqv, dongh yiem go wuov deix yaac juangc jienv daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor tov daux gaux weic liuz aeqv, mbuo aengx nzuonx daaih buangh orqc. Leiz-baaih hmz mbuo mv maaih fin-saeng daaih njaaux mbuo oc. Mv baac leiz-baaih hnoi orqc, fih hnangv nyei hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv, yietc sinx fin-saeng aengx daaih nqaang nzuonx daaih dorh mbuo juangc jienv aengx hoqc orqc kaeqv. Laah ih muonz nor zuqc tov zuiz ndau wuov mienh muoz yietc zungv hnamv daaih internet mv nangc henv oc. Maiv ziqc yie mv duqv yiem biauv, yie cuotv daaih naaiv dieh norm mungv oc, dieh norm mungv daaih ndau wuov zoux Tin-Hungh nyei gong nor, yiem naaiv kaeqv dorngx naaiv internet maiv nangc henv nor, haiz kuonx hnyouv haic, tov zuiz mienh muoz camv haic oc. Yaac haiz buatc fin-saeng njaaux nyei haaix longx gorx, yie zungv nzauh hec gorngv nziex cuotv mv nzoih fai nor oc, mv baac tiuv jienv deix. Se tov zuiz mienh muoz oc. Hnangv daaih dieh nzunc aqv, lorz internet ga'henv deix mv bei laaix. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai laaix bun fin-saeng deix daux gaux fai daux gaux mbuo guon aqv. Hnangv naaiv nor tov fin-saeng daux gaux oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv yiem mbuo hoqc hiuv nyei jauv orqc. Ziouv aac, yie mbuo duqv qangx gapv daaih se weic meih ganh nyei dongh en, weic meih ganh bun naaiv nyungc za'eix yie mbuo haih duqv daaih juangc jienv longc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo duqv taan nyei, dongh duqv cuotv daaih duqv haiz nyei wuov deix, tov bun longx nyei za'eix, longx nyei ndie bieqc taux duqv zipv duqv haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih zipv daaih dorh mingh longc weic ceix ninh mbuo nyei hmuangv doic, yaac nqa'haav hingv haih duqv bungx cuotv jangv mingh, yaac bun dauh dauh haiz nyei mienh haih duqv zipv longx nyei za'eix yiem Ziouv daaih, bun Ziouv njaaux yie mbuo, bun Ziouv fingv yie mbuo, bun yie mbuo haih benx maaih bouc nyei hmuangv doic, mv zeiz la'nyauv nyei hmuangv doic, mv zeiz benx zuqc diux kuangx jienv nyei hmuangv doic, fai benx nyiex zuqc wuon-baengc nyei hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh, meih bungx nqoi yie mbuo daaih, meih yaac oix yie mbuo yiem horpc yiem puix benx bungx nqoi nyei mienh, benx maaih bouc nyei mienh, zaangv yie mbuo nyei jaa, maaih bouc nyei mienh hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem yie mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mouz laanh mienh, dongh ninh mbuo duqv bieqc daaih muangx nyei, nqa'haav hingv aengx muangx nyei, ninh mbuo haaix dauh maaih la'nyauv nyei jauv yiem ninh mbuo nyei jaa, yiem ninh mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, tov Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo duqv zipv longx nyei za'eix ceix ninh mbuo ganh faaux oc. Dorh ziec haic Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo gapv jienv hoqc nyei nzengc njiec naaiv, juix nyungc-nyungc njang-laangc, nyungc-nyungc horpc ceng horpc taaih nyei jauv bun Ziouv ganh duqv zipv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Tov Tin-Hungh ceix fuqv mienh muoz yietc zungv oc. Ih muonz za'gengh tov zuiz haic, buatc internet nyei, internet ninh siqv nyei, siqv nyei ninh cuotv nangc yaauc. Tov zuiz oc. Za'gengh maaih i dauh gorngv ninh mbuo njang hnoi cuotv jauv ninh wuic aqv nor, naaiv yiem Laauh Guoqv nyanc daaih nyei nor, laengz zingh oc. Hnangv naaiv ih muonz laah, bye bye mienh muoz, laah fin-saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz oc, bye bye. Bye bye oc, baengh orn nyei oc, Tin-Hungh ceix fuqv.